tongki ubiyang puturong no shelling mabango ubiyang puturong no shelling mabango Arianita mochaya tongba sawir din Arianita mochaya tongba sawir din Jesu mansa jesu tong sakhalu tonggana kaham ham ya nono tuiwi nono tonggana asupay ng mokol beya asupay ng kako chomya Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Ho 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 Ain kare kare or tore tore ai dandi Ain kare kare or tore tore ai dandi ubiyang puturong no shelling mabango ubiyang puturong no shelling mabango Ari sabono ang kiri tong nai sawir din Ari sabono ang lati tong nai sawir din Jesu mansa jesu tong sakhalu tong gana kaham ham ya nono tuiwi nono tong gana asupay ng mokol beya asupay ng kako chomya Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Mar kano mo tumabaran ng lakaboy no borotong may kang sa Sicilia Mar kano mo tumabaran ng likuboy borotong may kang sa Sicilia Nono tuiwi ani mang nono tuiwi ani mukha Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Bekatay ang pati tinay ka Rangdag bekatay ang pati tinay ka Woo! Nice! Beautifully done. Duet, oh my god, like a powerful, the power pack music, Bernie Corny.